Бармыды, сёз ючюннге, артыкъ бу атланы атаргъа деп тыйыншлы атла, неда бу атланы атаргъа болмайды деген атла? Къайдам, харамды быллай ат атаргъа, неда нежелательный, къайдам, ашхы тюлдю быллай атны атаргъа, неда бу атны артыкъ ашхыды атаргъа деген атла бармыдыла? Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан келеди хадис, Аллах сюйген атладан деп, Абдуллах, Абдурахман. Вот, ол немеге айтхандыла алимле, немеди? Абдуллах, Абдурахман. Ол экиси тюл, Абд деген башланнган, ол барысы да кирген этилди, то есть Абдурахим болсун, къайдам, Абдулджаббар болсун, хо, Аллахны аллындан Абд деп сёз къошулуп, Аллахны атларыны къайсыны болса да алып неме этмек. Абдурразакъ, Абдулфаттах, Абдулкарим. Раб деген дейди да, къул деген магъанагъа келеди. Аллахны къулу, къайдам, милостивыйны къулу, джумушакъны къулу зат деп, ол магъанагъа кирген атла, ол немеге кирген этилди деп. Эм да Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесини сабийлерине, къайдам, Ибрахим деп атагъанды. Кесини Ат-Тямат да аты деп неме этгенди. Абу Муса аль-Ашъари, сабий туугъанында, дейди, мен келтирдим да Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Ол алды да къолуна, дуа да этди. Тахник деген ол чайнап немени да берди, дейди, финикни. Эм да анга Ибрахим деп ат берди, дейди. Алейхиссалату уассалам. То есть ашхы адамланы атларын аталса, ол игиди. Джарамагъан атла къайсыладыла? Аллахдан башхагъа, например, къуллукълукъну кёргюзген ат болса, къайдам, аны къулу, муну къулу деп, Аллахдан башха болса, ол атланы джарамайды. Неда бир идолланы атлары дейик да, аллай атланы джарамайды берирге. Неда терс магъаналары болгъан, динге келишмеген магъаналары болгъан, неда бир зулмгъа кёргюзген магъаналары болгъан атланы джарамайды берирге. Зулм деген артыкълыкъ. Артыкълыкъ, хо, аллай немеледе болгъанны. Андан сора атланы ичинде джарамагъан деп, иги тюл деп барды. Ол адамны махтагъан атла болсала. Ол кимге ат бериле эсе, аны махтагъан атла болсала, ол да иги тюлдю деп, например, благочестивый деген магъанада бир зат болса да, аллай затланы, аллай атланы да берген иги тюлдю, нежелательныйге кирген. Сёз ючюннге, ариу къыз, къайдам, ариу джаш, неда аллай, неда батыр аты болгъан, къайдам, неме, аллай затла уа? Ол затланы юсюнден, энди ариулукъну юсюнден, иншаллах, проблем джокъду. Именно ма дин джанындан болса, ол дин джанындан Аллах субханаху уа тагъала кесигиз кесигизни неме этмегиз дейди, махтамагъыз деп неме этген этеди да. Ол затла, ол атладан кесин адам неме этерге керекди, сабийлерин, затын узакъ этерге керекди. Тыйыншлыды, сёз ючюн, файгъамбарланы атларын атайма деселе. Болгъан файгъамбарланы, тюз адамланы атларын. Эм да атда бир затха эс да берирге керекбиз. Ол миллетни ичинде джюрюген атланы берирге керекди. Сёз ючюннге, бизде талай бир ат барды, миллетибизде белгили, муслиманлагъа затда айтылыб тургъан ол да. Барыб, къайдам, араб атды, бир сахабаны атыды деб да, алай миллетибизде чырт джюрюмеген атны келиб миллетибизге айтханда, ол да тыйыншлы тюлдю. Адам аузу бла да айталмагъан бир атны келиб, мен бу сахаба болгъанды, кючлю сахаба болгъанды дегенликге, тыйыншлы тюлдю алай айтагъан. Миллет юреннген затны айтыргъа керекди. Адамланы ичинде ол сабий ёссе да, чтобы бу сейир зат неди деб турмазча. Но ол заманда алай къарайыкъ. Сёз ючюн, Абубекир, Абу Бакр да. Абубекир деб айтхан тыйыншлы болмаз. Аны всё-таки Абу Бакр деб. Абу Бакр, Абу Бакр бола керек да, аны кюреширге керек тюрлендирирге. Неда Абулхаб дейбиз. Абулхакъ. Абулхаб. Не Абдулхакъды, неда Абу Лахаб. Абу Лахаб. Но, иншаллах. Абу Лахабны къояйыкъ. Абу Лахаб болмаз, Абдулхакъ. Абдулхакъ. Анда тыйыншлыча Абдулхакъ деб айтыргъа керекди да, потому что ол Аллахны бир атыны немеси бла келеди да. Сёз ючюн, например, Икрима да. Икрима деб Къарачайда мен бир деб бир адам танымайма. Келиб, мен иги адамладыла, ашхы адамладыла деб, ол атны сабийиме берсем, хо, боллукъду берирге, алай алимле къалай айталла, ол миллетде джюрюген атны берирге керекди. Миллет кеси унутуб тургъан, кеси билмеген атны аланы ичлеринде айтыб джайгъан ашхы тюлдю, иги тюлдю деб. Даже, сёз ючюн, араблада кеслеринде эшитгеним болгъанды, алимлени айтханлары, къалай дей эди, араб ат. Но бюгюн кюн ол джюрюмейди миллетни ичинде. Аланы да айтмасагъыз, ол ашхыды деб, алай айта эди. Немени юсюнде дагъыда сорулады талай кере. Аллах Субханаху уа Тааланы, сёз ючюннге, ол Аль деп келгенин билебиз да, Аль-Карим, Ар-Рахман, Ар-Рахим. Алайлай атасанг, Карим десенг, Самат десенг, Самат ат бар, джюрюйдю бизде, къайдам, Карим деген ат джюрюйдю. Боламы ма алай атаргъа, аланы къайсысын, болмагъан ат бармыды аланы ичинде? Аллахны Субханаху уа Тааланы атлары бла атаргъа боллукъмуду, боллукъ тюлмюдю деп да, сёз ючюннге, ол затда эки тюрлюге бёлелле алимле. Бир-бир атлары бла атаргъа болады, бир-бир атлары бла джарамайды. Сёз ючюннге, Самат деген ат бла джарамайды. Потому что ол къуру Аллахха присущий качестводу. Ол къуру Аллахха присущий качестводу, аны джарамайды кишиге да берирге. То же самое. Болсанг, Абдус-Самат. Абдус-Самат, хо. Ар-Рахман деген ат. Ол Аллахны качествосуду. Рахим деп айтыргъа боллукъса. Рахим деп атайма десенг, ол боллукъду, адамгъа да келишген качестводу ол. Ар-Рахман, Рахман деп айтыргъа джарарыкъ. Сёз ючюн, аны кёрюп, къалгъан атларына да неме этерге къарайса да. Къуру Аллахны качествосу болгъаны болса, аны бир джарарыкъ тюлдю, даже Альны кетерип да, то есть приставканы кетерип айтыргъа да джарарыкъ тюлдю. Алай а джангыллыкъ тюлсе, Абдуну къошдунг, Абдуррахман, Абдуррахим, Абдулкарим, Абдусамад, Абдулахад, ол заманда уже иншаллах. Кеси да алимлерибиз къалай айталла. Энди араб тилни билген адам ангыларча да, что бу Аллахны къулу болгъан, ёсюп келген сабий ангылайды, кесини атындан ангылагъан этеди, что ол Аллахны къулу болгъанын да. Араб тилни билмесе да, ангылатып да сабийге уже былай ангылап тербеген заманындан, сени атынгы магъанасы ма былайды деп, чтобы ол сабий ол затда ёсерча. Кимге къул болгъанын, адамлагъа къул тюлдю, кишиге да къул тюлдю, бу бир Аллахха къул болгъанын ангылап ёсерча. Эм да атлагъа киргенибиз бар. Хадисди деп джюрюйдюк. Ким, дейди, сабийин Мухаммад деп атаса, ол джаханимге кирлик тюлдю деп да. То есть, чюнкю ол хадис тюлдю, ол, аны юсюнден неме, достоверный джокъду. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны аты бла аталгъан адамны артыкъ сыйы боллукъду деп, артыкъ немеси боллукъду деп, аллай джокъду. Хо, ол атны берген ашхы да игиди, ол эм сыйлы адамды джерни башында да. Алай а анга ол атны бердим да, мен сабийими энди джаханим отдан сакъладым да, джандет ахлу этдим деп айтырча тюлдю. Былайда, эгечлерим, къарнашларым, барыгъыз да айтыгъыз дейме. Кёп адамны керти да аллай бу джангылышды ол. Акъылы алайды, мен бир атым бар эсе, ол джангыз ат бла мен не тюрлю да джукъ этмегенлейме. Не Аллахха къуллукъ этмегенлей, не ораза тутмагъанлай, не намаз этмегенлей, къайдам, Аллахны буйрукъларын этмегенлей, джангыз балама бир ат атадым да, ол аны бла джандетге кирди деген бек терен джангылады. Ат болсун, башха зат болсун, аллай талай айтыула джюрюйле миллетлени ичинде. Ма муну этдинг, ма бу затны айтсанг, сен къуллукъ этемисе, этмеймисе, къалай да болсун, сен уже джандетге кирликсе деген, аллай бир айтылгъан затла бардыла. Алай тюйюлдю. Ол бары да алдаукъду, Аллах бла сакъланайыкъ, сёз джокъду. Ма Руслан къарнашыбыз айтханча, бек сыйлы атды, аны атагъан адам да, ол атны джюрютген адам да анга кёре кесин эсгерип джюрюсюн. Алай а джангыз ат бла, ол атны атагъан ючюннге киши да джандетге кирлик тюлдю. Эм да атлагъа дегенлей, Магомет атын да къояргъа керекди. Хо, Магомет да, ол Мухаммад болургъа керекди да, Магомет деп, ол затны даже бюгюнлюкге дери ючюн ким болса да паспортунда зат джазылгъан эсе, алай эсе да аны тюрлендиралмай эсегиз да, миллетни ичинде Мухаммад деп айтдырыгъыз кесигизге. Болургъа кереги Мухаммадды, Магомет тыйыншлы, демек ки, ат тюйюлдю, ол тюрлендирилген затды. Къайдам, динге къаршчы бармаса, аллында да айтхан эдинг да, миллетибизни ичинде джюрюген къарачай атла барла да, талай тюрлю. Джокъду да, анда проблем джокъду да, аны бла атаса. Джокъду башхасы. Алайды да. Хы.